cofio. Un funud fach cynnel o'r haul o'r wybren. Un funud fwyn cyndel o'r hwyr i'w hyn. Ti gofio. Am y pethau anghofiedig. A'r goll y nawr yn llwch yr amser gynt. Fel ewyn ton a dyr ar dreithell unig. Fel can y gwynt lle nid oes glust a gliw. Mi yw neu bod yn galw nofer arno. Hen bethau anghofiedig dynol ryw. Camp a chelfyddyd y cynhedloedd cynnar, a neddau bychain a neuaddau mawr, y chwedlau cain a chwalwyd ers canrifoedd, y diwiau, nawyr neb amdanynt nawr. A geiriau bach heniaethoedd diflanedig, hoiw yngennau dynion oedd ein twy, a thlws i'r glust ymharabl plant bychain, ond tafod neb, ni eilw arnynt mwy. O, genedlaethau di rifedi deiar, a'i breuddwyd dwyfol a'i dwyfoldeb brau. A erys ond tawelwch i'r calonnau fi gynt yn llawenychu, a thristau. Mynu chymrig yr hwyr, a mi yn unig. Daw hiraeth am eich nabod chwi bob un. A oes a'ch deil o hyd mewn cof a chalon, hen bethau anghofiedig dynol ryw.